Jamrock Home. Presence. Legacy. Full Jamaican movies. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Boss Jeremiah! Boss Jeremiah! Boss Jeremiah! Yes, I'm coming. Why yuh nuh hurry up, man? Di pickney dem waan go a school, yuh know. Boss Jeremiah! I said I'm coming. Sure. Yuh cyaan bother, yuh know. Lord have mercy, a wah him coulda a do so long? Mi nuh have time fi waste, yuh know. Why yuh calling out mi name like dat, man? Sir, dem because a long time mi deh call yuh. What is it now? Tell me now, what is it? Good morning, sir. Good morning. Wah happen, a long time mi nuh see yuh, no? Well, I'm here, I'm here. How is your wife? She's okay also. So yuh cyaan give mi some a di breakfast? True, a long time mi nuh come up yah, man. What yuh want, Petra? Tell mi something. Errol nuh come up yah dis morning? Yes, Errol just leave a while ago. So him get di money? Because a money mi want fi send di kids dem go school, yuh know. So Errol nuh reach up yet? No, Errol nuh reach up. That's di reason why mi come, because it late yah now. Yuh see dat bwoy, man? So, Boss Jeremiah. $1,000 here. Thank you, sir. Thank you. Yuh know seh mi plan mi and di kids dem fi come up yah come look fi yuh and yuh wife. Every day is di same thing yuh seh, and all now yuh cyaan ketch yah wid dem. Yuh lock dem away. No, man, a nuh lock mi lock dem away, man. It's just dat because dem haffi do dem school work, yuh know. Yes, but yuh still have to find time so dem come meet dem grandfather and dem grandmother. A dat mi a seh too. But yuh look so nice. Mi love yuh shirt, though. Thank you, thank you. Yuh really look good. So yuh can gi Errol dat deh one deh? A everything mi a go tek up and gi Errol? No. Eh? No, man, a nuh dat mi mean. Him come fi money dis morning, now yuh get money. So everything mi a go tek up and gi him? Lord have mercy, yuh nuh haffi deh galang so. I hope yuh nuh bother tell him seh yuh gi mi dis a money neither, yuh know. Sure. So yuh nuh get so upset pon mi so fah? A wah mi do yuh? So Errol leave from morning and him nuh reach up a yard yet? No, mi nuh know weh him stop. Maybe him all buck up pon two a him friend and him stop and deh yap him big, big old mouth. And go hope a nuh gamble him gone gamble di pickney dem lunch money. Gamble wah? Gamble wah? Yuh want mi tear him up? After him could lose a screw. Him mad. Listen mi, mi nuh play, yuh know. Oh, when it come on to di kids and dem school, mi nuh play around. Hold on deh, mi phone vibrating. Hold on. Yuh phone vibrating? I wonder who deh call yuh now. Hello? Wah yuh mean by if mi nuh leave out yet? After yuh never call mi and tell mi seh yuh come. So a nuh di taxi supposed to bring yuh come a di gate? Mi wife, I'm not that young again fi come inna bush come meet yuh, yuh know. Wah yuh mean by yuh come and yuh inna bush, how long a wait pon mi? Wait pon mi fi what? Why yuh never just pay a money and come a yuh gate? Yuh have mi a go come inna bush now come meet yuh. I don't like dem something yah, man. Sure. Boss Jeremiah, wah, who inna bush now don't want yuh come meet dem? No, mi wife come from foreign and want mi come inna bush now fi come meet her. So after mi never know seh she did gone weh? She tell mi seh nuh tell nobody seh she a leave because all unu do a come yah fi crave. Now mi haffi go, now mi haffi go way over inna bush now go judge. If yuh cyaan help mi pull dis So Boss Jeremiah, tell mi something. So why she come and haffi inna bush? I don't know why. But mi nuh know if nobody deh come from foreign, sir, and walk inna bush. Now mi haffi go tek miself go inna bush now go meet her. If a mi like yuh, mi woulda lef her inna di bush because number one, everybody deh mek sure taxi drop dem inna dem yard. So mi nuh know wah wrong wid she. A true mi cyaan tek di bag a contention, yuh know. A true mi cyaan tek it, yuh know. If a mi like yuh, mi nuh go nowhere. Mek yuh woman tan weh him deh. Mi haffi go way inna bush now go meet dis woman yah. But look here, mi never know seh a so fi yuh wife stay bad. Yuh mek sure yuh nuh tell nobody seh she come, yuh know. Because she gi mi strict rules seh nobody nuh fi know. But look here, after mi not even know seh she deh a foreign. Well, yuh know now. So why she a keep dat as a secret? A same same when carry di grandpickney Never deh won't see her. Let mi go meet her before she get mad pon mi. Alright. Take it easy. What a woman worthless. A wah she a hide fah? A who want anything from she anyhow? Dis man want mi lose mi testimony after mi dis come, yuh know. Mi seh mi tell di man seh just come and wait a di spot weh mi and him used to meet up when wi young. Eh? Nobody nuh walk yah so no more. Look how di place lonely. Eh? And dis man have mi inna di bush deh a deh wait how long and him nuh ketch yah yet. Imagine a gi di man a simple instruction and him cannot follow it. My God, tell mi now what is wrong wid dis man. Mi tell him seh mi nuh want di neighbour dem know seh mi never deh deh. Eh? And now mi come back, mi nuh want di neighbour dem know seh mi come. Dis is a likkle shortcut weh can drop mi at di back a mi yard. Eh? And dis man doh inna argument wid mi. Man get it chop. Tell mi now. So yuh done come like a seh mi come yah wid problem. Mi come yah wid problem fi inna problem wid him. Eh? Him try mi case and come, yuh know, because mi nuh want no animal tek mi weh. And mi nuh want nobody come thief out mi likkle documents and di two likkle chump change weh mi carry back. Dis man getting on top a mi last nerve, yuh know. Him waan come tell mi weh mi fi do and weh mi nuh fi do. So wah if mi waan walk through di bush fi go a mi own yard? What is wrong wid dat? Yuh nuh haffi inna no argument wid mi. Look how long mi come. Eh? A siddung yah deh wait, all now mi cyaan see him deh come. Mi wife! Mi wife! Yes, Jeremiah! A which side yuh deh, man? Mi down in at di bottom part. Cho! I cyaan tek dis no longer, yuh know. Why yuh never just hire a taxi man and mek him drop yuh? Mi alone inna dis. Cho! Listen to me, Jeremiah, please, in the name of the Lord, just come and take me out of the bush. So wah yuh a do right yah so now? Tell mi. Waiting on you, of course. Cho! Waiting on you. Yuh know seh dem ting yah is cheapness? It's cheapness, yuh know. Cheapness. What you talking about, honey? Cho! Look, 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 look pon dis. Dis dem ting yah a big disgrace, yuh know, mi wife. A big disgrace dem sitten yah. What? You going to fall down? You going to kill yourself? What you mean by it's disgrace? Yuh know seh mi foot nuh so good, and yuh have mi a walk up and down pon dem heap a rock stone yah sitten over hills and valley just fi yuh tek a taxi come up a yard? I don't want any taxi to go up there because I said I don't want the neighbor know that I wasn't there. So what if dem know, honey? That is nothing. Yes, it is something to me. The reason why I don't want dem to know, because every minute dem come, dem go and beg a likkle dis and a likkle dat until nothing nuh lef a yuh yard. From dem see yuh, dem going to beg, so it don't mek no difference. Yuh have mi a drag mi all over di place, yuh know. Yuh know dat mi foot nuh good. Look pon dem big old luggage yah. How mi a go manage fi drag dem cross dem hills and valley yah? Eh? I don't care how you want drag it, all I know you're going to drag it. But yuh tek so far, why yuh never just continue di journey? It's not me drag it, bring it there. It's the taxi man and the two likkle shilling mi have, mi haffi tek it give to him. 'Cause him deh ask mi why mi haffi walk through di bush. Yuh see wah mi a try fi tell yuh? Yuh nuh use yuh head, yuh know, mi wife. Di two likkle shilling weh yuh give dat man, him coulda come right a yuh gate or come inna yuh house wid it. Now yuh have mi haffi go haul and pull luggage inna mi old stage. Yuh think seh dat I am young? I know you're not young. Jeremiah, the reason why I let the man do it is just because as dem see one likkle vehicle come inna di village, dem want fi know is who and what, why dem coming there. Cho. Oh Lord, honey, be careful, mind yuh drop. Wah yuh have inna dis a suitcase yah? I bring stuff for myself and you. Oh, and that is what is in it. Mighty God of Daniel. You want me to help you up with it? Mi wife, help mi up, yuh nuh see seh a down di suitcase a help mi. Come up here and let us pull it back up here so. Mi nuh know why you're dragging. You're going to mash up mi things dem. You're going to mash up mi things dem. Yuh see all a dem, yuh see all a dem blastedness yah, yuh know, inna bush? Why you swearing? Yuh see all a dem sitten yah? Old man like mi cyaan even lift up. Mind yuh mash up mi things dem in there, yuh know. Mind yuh mash up mi things dem. Yuh think is squatty mi pay fi dem? I don't care how much dem fi mash up in there. Honey, Lord, if you know that you're coming over here to inna problem with me, why you come? Why you come? Cho. Huh? Look, calm down. Look how di suitcase heavy. Honey, just calm down. You're yuhself. Yuh not even come and give mi a likkle chups. Yuh come deh inna argument wid mi. I don't have any time fi dat right now. Yuh get mi upset, man. Honey, yuh don't see mi fi whole a 6 months. I don't care about dat. Go, see if yuh can help mi and put it pon mi head. Oh, Lord. Honey, just calm down, man. Because yuh know dat yuh don't want to get mi out in dis bush, yuh know. I said, come on. Yuh don't want mi shake yuh in dis bush, yuh know. All right. Yuh cyaan seh mi never warn yuh. Yuh hear mi? Is so yuh gwaan set down deh so? Sure. A one ting mi haffi tell yuh, if any drop deh drop, nuh drop di suitcase, because mi have whole heap a valuable tings in there, yuh hear mi? Tek yuh time, tek yuh time. Wait, wait, mek mi catch miself properly, honey. Honey, yuh cannot put di front part, yuh stupid! Yuh stupid! It catch, it go on yuh head properly? It all right, it all right now. Fix up yuh foot, honey. Put yuh foot, put yuh foot good. Come, hold on, let mi help yuh up. All right, I go and hold up yuh suitcase and yuh put up yuh foot. Put up dat foot deh weh down deh so deh. Fix it properly, yuh all right? All right, I have it, I have it. Yuh hold it properly? Yuh got di suitcase now. All right, baby. Look! Yuh see what I tell yuh? Jesus, Peter. Yuh see what I tell yuh? Jeremiah, yuh gwaan kill yuhself in di bush? Sure. Hold up yuhself, man. It look like yuh never did a eat when mi never deh yah. All mi foot yuh mek crepe up yah so now. Hush, baby, and den see one stick deh gwaan jam yuh inna yuh foot. Fix dat foot deh, di left foot. Lord have mercy, Jeremiah. Yuh cyaan tan up good. Fix di left foot, catch it good, man. All right, yuh hold it? I hold it. Gi mi mi stick. Di stick gone down a gully and I have to tell, wait. I have to mek sure yuh all right first before I, oh Lord. Yuh see weh yuh cause yah now? Honey, it's because yuh miserable while dat happen. Sure. Oh. Oh Lord. If yuh did just mek di taxi man come, I wouldn't have to go through all a dis and agonize. Look, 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 look. Listen mi. If yuh waan galang lef mi, galang lef mi. Mi cyaan tek di night. Yuh too miserable, man. Yuh too miserable. Tek yuh time. All mi foot dem weak. Hush, baby. Sure. Just hold on pon di suitcase. Yuh waan mi carry di stick fi yuh? So if yuh carry di stick, how mi a go balance miself? Oh, Jesus. A so it go, honey. Oh, Lord, yuh know seh fi mi and yuh life. Yuh behave like seh mi young. Look. All right, nuh bother wid di argument, honey. Just tek yuh time and hold di suitcase very strong. Sure. Hold it strong. Nuh bother wid di quarrel, quarrel. Catch yuh foot deh so. Catch yuh foot. Catch. Yes. Very good. Yuh pass dat big stone deh weh mi kinda fraid fah. All mi back start to hot mi yah now. All right, nuh mind. When yuh go home, I will rub yuh down. Nuh worry yuhself. All mi back start to hot mi yah now. Stop di quarreling, nuh man. Yuh waan mek people hear wi mouth inna di bush. Yuh nuh hear mi seh mi nuh waan nobody know dat mi coming from foreign. Mi wife, I think yuh should call Errol, yuh know. Call Errol what? I hope yuh don't open yuh mouth and tell Errol dat I wasn't here, yuh know. I think yuh should call Errol because I don't think I can manage fi go no further wid dis ting yah, yuh know. Why am I going to tell Errol if I said I don't want Errol to know that I was abroad? Because unu beg mi every red cent when mi get up deh. Yuh see dem ting yah weh man haffi go through? Yuh see it? A mi haffi a carry all a di heavy load and yuh a cuss. Yuh not even seh mek yuh hold di back a di suitcase so di likkle weight come offa mi back. If yuh deh drop, I will catch it. Jeremiah, just calm down yuhself and yuh will carry di load better. Di time yuh deh argue, dat gwaan mek it heavier. Yuh hear mi? Yuh too miserable, Jeremiah. Sure. Tek it easy, honey. Tek it easy. Just catch di foot dem properly, yuh hear? All right, let mi ease yuh. Oh, Lord. Hush, hush, baby. Nuh worry yuhself. Honey, I cyaan go no further. Yuh can manage, man. Help mi down. Help mi down wid it. Tek it down. Help mi down. It hard fi go back up, honey. Lord have mercy. Mind yuh mek it dirty up mi hat, yuh hear? Be careful which side yuh putting it down. Yuh don't. What is wrong with you? Yuh going to mash up di tings dem in there? Mi wife, mi back, man. I cyaan go no further, man. I cyaan go no further wid it. Honey, honey, all right, all right. Nuh worry yuhself. I cannot tek out anything out of it in di bush. So di two a wi haffi tek wi time and drag it and carry it home. Yuh hear, baby? Yuh hear mi? I love yuh, yuh see. I miss yuh, yuh see, baby. All right, nuh bother cry, baby. Mi baby. But it hard on him. Oh, gosh, honey, nuh cry. Yuh see, wah mi have in there is fi mi and yuh. Nuh cry. Yuh gwaan love dem, yuh hear? Mi tired a dem supm yah, man. All right, today is the last. Next time when mi come in, mi taking a night flight. Yuh hear, baby? Mi not talking about di night or di day flight. Is what, baby? A charter taxi fi come, man. Lord have mercy, honey. I understand. Yuh cyaan deh mek so much noise inna di bush because wi nuh know if lion and tiger wi nyam wi up. Yuh hear? And mi nuh want nothing do yuh. No lion and no tiger nuh deh a Jamaica. Help mi hold one side a di suitcase, man. Alright, tek time, honey. Mi cyaan manage it. Sure. Mi cannot, what? I cannot manage it. You have to help it up back on your head. Come. You going to put it back on your head? Yes, come. Alright, hold on. Hold on. Because mi nuh want yuh break up anything in there. Yuh worrying about break up? A mi back yuh fi a worry about, mi back nuh break. Alright, because mi know seh mi can fix yuh back. Yuh nuh worry yuhself. Mi got yuh back, mi got yuh back, mi got yuh back. That's it, baby. Alright, tek it easy, honey. Tek it easy. All dem high place yah mi haffi a go climb up. Catch yuh foot good, catch. Help mi ease up. Sure. Yuh catch? Sure. Yuh catch yuhself? Alright, honey, tek it easy. I don't know which foreigner a come and a tek back bush fi mek people nuh see dem. Mi and my wife nah far a go, yuh know. Let mi call Errol and tell Errol wah really a gwaan. Yes, Errol? Yuh know dat yuh mother just come? Errol, I cyaan know wah she bring. I cannot know wah she bring because mi and her just kick off over di bush, yuh know. Yes, mi and her just kick off. Yuh mean fi tell mi seh yuh mother a come from foreign and she a come a tell mi bout seh she not coming inna no taxi come up? She want mi fi meet her over bush. Right? Which part yuh ever hear a foreigner a come down and a tek inna bush? Suppose yuh ever see how mi haffi a haul heavy suitcase inna bush. Yes, a inna bush. A talk bout seh she nuh want nobody see her a come fi come a yard, come beg her dis and beg her dat. Eh? Tell mi if dis woman yah nuh gone cuckoo. I wonder if a di ice just start a melt inna her head. Eh? Errol, if yuh ever hear how she disgrace yuh over bush, seh she don't want yuh come her yard and all type a something. Mi son, mighty God of Daniel, I don't know wah mi a go do wid dis a woman yah, yuh know. Yes! All her family member dem she disgrace, seh she don't want dem know seh she come because she nah give dem no soap. All type a ting she a cuss over inna di bush, yuh know, Errol. All di duppy dem inna di bush must gree fi hear dat woman over deh, yuh know. Mighty God of Daniel, I don't know what happen to yuh mother, Errol. Bwoy, Errol, I don't know if yuh fi come or if yuh fi nuh come. I cyaan tell yuh wah fi do, but mi a beg yuh fi mek peace reign. Don't come over here now. Wait till inna di evening yuh come, because it a look like seh mi and yuh a gossip seh she a come. Yuh understand? And fi mek mi and her have a peaceful life. Come later on, bout inna di 7 o'clock inna di night when time everything calm down and di likkle snow weh she come yah wid inna her head melt out. Right? Probably dem time deh she wi come to her senses. Yes. Yes. And, Errol, I think she wi bring something fi yuh. As bad as she be, mi know seh she a go bring a sitten. Even one toothpaste yuh can get. Errol. Errol, listen mi. Nuh come talk bout money, because yuh know dat woman hide money like, I don't know wah fi seh. Yuh know seh yuh cyaan get not even a dollar outta her hand now. Wait until everything cool down. And mi and yuh shouldn't even a talk. She inna di bedroom. Mi nuh know weh she a tek out and a pack, because yuh know seh she a hide everything, yuh know. I don't know weh she in deh a do, so mi haffi go in deh shortly, because mi nuh want she hear mi and yuh pon di phone, yuh know, and den she come disgrace mi again, yuh know. Because mi nuh know how mi nuh have heart failure over di bush fi di some breed a sitten weh dis a woman yah a chat. Yes. Bwoy, Errol, just pray mi up in prayer. Right? Pray mi up in prayer fi mi have strength, because mi nuh think mi can manage this no longer. Alright, alright, Errol. Let mi go check and see wah she a gwaan wid. Yes, yes, mi bwoy. See yuh soon. But mi a tell Errol, remember, yuh know, don't come now. Don't come now. Yes, bout 8 o'clock in di night yuh come when everything simmer down. Right? Alright, alright, mi bwoy. Mighty God of Daniel, let mi go and see what this woman yah really up to, yuh know. Look how Jeremiah keeping di place. My God, him know dat mi coming, him couldn't fix up di place, man. Him know mi nuh like when di place untidy, yuh know. Mi just come and mi haffi start quarrel already. Him know exactly what mi like, yuh know. Mi like mi place spick and span. A so mi want it on. By di way, why him never put on di pretty, pretty sheet fi match di curtain? But anyway, yuh know what? Let mi hurry up and take out di money outta di suitcase before him come in yah. Don't want him to know dat I bring any money come. Oh, Jesus! Is what mi pack inna dis yah? Oh, Lord. Ah, Lord. Oh, oh, Lord have mercy. It almost mi damage mi back. Why? But I have to hurry up anyhow. Don't want him come in yah come see dat I bring back a likkle change fi mi spend. Weh mi did put dat money now? Watch yah, all these trying to pull out. Lord, di cologne strong in di bag. Where is dat money? Where I put it? Oh Lord, money, where are you? Oh, here it is. It's not a lot, so I don't want him to know dat I have it. Come tell mi how fi spend mi own money. Let mi hide it under my pillow, 'cause mi know him nah go underneath it. Oh, let mi rest miself. Look at these nice stuff I bring for my husband. Okay. Honey? Yes, baby? I can see yuh already sort out. Yes, I don't bring a lot of stuff, yuh know, but you want to sit down? I also see dat yuh calm down now. Ah, yes, I am at home, so why I'm going to miserable up myself? I'm not going to do. I bring a few things for you. You see, I bring this matching, this is a pants for you. And I bring a matching skirt for mi. It kinda a little bit tight, but I see it and I like it for both of us. And the same pants for you. You like it? Honey, I don't wear dem type a pants yah, yuh know. Wi son can get it. Which son? Which son? This is a sweatsuit pants, honey. Yes, honey, and because I want you to look young, that's the reason why I bring it. And listen to me. If I bring something for you, don't tell me anything about our son. This is a young bwoy fashion thing, honey. I am not into this. Yes, it is a young boy fashion, and because that's how I want you to dress, I don't want you to dress as if you're old. Look how you dress sweet and sexy. And this shirt for you as well. I bring this for you, you know. You see? Expensive cologne. Only VIP use that. And guess mi what? I bring this for Pastor Rose. Pastor Rose? Yes, I bring a computer for him. He wanted a laptop and I Honey, yuh fi give Pastor Rose something and Pastor Rose collecting offering and think can buy a laptop. Yuh know how much laptop Pastor Rose coulda have, honey? Where you get that from? Where? Even if he have a million or a trillion, I said I bring this for Pastor Rose. So what about Errol? I think Errol should get this, yuh know, honey. Come on, man, be reasonable, man. Pastor Rose collecting how much money a Sunday daytime and yuh come tell mi yuh buying laptop for Pastor Rose? Lord, huh? Honey. And nothing fi wi son? You know how mi come buy this laptop for Pastor Rose? You're talking, you're arguing with me, tell me about mi fi give our son. How yuh mean by how yuh come buy it? I'm not going to, I don't care. Well, listen to mi. Mi seh him coulda have a zillion laptop. Mi bring one more, mek a zillion and one. And that's final. And I said mi nah gi di bwoy nothing. Mi don't carry anything fi. And if yuh don't want what I bring, honey, just tell mi. Because I don't want what yuh bring. I'm telling yuh. It sound like yuh ungrateful. I'm not ungrateful, but Pastor Rose can buy what him want. Honey, why are you saying that about our pastor? Don't do that. Honey, be reasonable, man. Listen mi. Honey, Pastor Rose have how much office and how much sitten and how much car and how much sitten. And yuh mean fi tell mi seh yuh a pack up more pon more when just a go just throw down dat inna yuh house and even look back pon it? And wi poor son deh deh and nah have nothing. Who tell yuh son to be poor? Wi send him to a good school, so it's not our fault. Anyway, come like dis a chain a so heavy round mi neck. But anyway, dis a nuh yuh type a ting, honey. Gi wi son dis then now. Yuh knock yuh head. Yuh lose a screw. Look at di big old chain weh yuh a wear as a old woman. Gi wi son dis, man. Lord have mercy, Jeremiah, don't come in di house good, yuh know. It start, yuh want mi and yuh start it. Wi not starting. Don't mek wi start di clash, yuh know. Honey, because yuh nah go win. Wi not starting anything, honey. Dis I must give to our son. But dis a nuh old woman sitten, honey. Yes, well, listen mi. Look how di chain big. Yuh think a dance hall yuh going? Gi wi son dis and di laptop. I can see yuh lose a screw, but that's okay. Listen to mi. Yuh don't see dat dis is real gold? Yuh nuh see dat dis is real gold? So what yuh saying? Wi son nuh valuable fi get real gold? I don't say, but that's when he works for it, all right? This is my chain that I want to wear to church when I'm going to. Yuh don't see how everybody dress in posh now to church? I don't know why yuh come back. I don't know why yuh come back, to tell yuh di honest truth, because yuh come and grieving mi spirit. Honey, I didn't come for that. And cheer up, my brother. Cheer up, my brother. That's totally crap what you're talking. And if I am giving you something, just be grateful, no? Yuh think seh people go a foreign fi go work off demself inna snow fi unu come and dem come tell dem what unu want from what unu don't want? Don't get mi dirty, yuh know, Jeremiah. Don't get mi dirty. Anyway, I want to see yuh when yuh get dirty. I want to see when yuh get dirty. So mi and yuh can roll in here. Anyway, I bring Irish Spring and Dove, and I bring this expensive because I see that you have a little rash. So, Lord, the stuff, they are so strong in the suitcase. Take this, 'cause I know it's the first you ever use it anyhow. It's very expensive. It's for the rash on your skin. Why you looking at me like that? And you see how these things are, from you look on them, you don't have to ask if they're very expensive, right? I don't care about expensive. You're only behaving like that, honey. You see how much body spray I bring? I don't care about. So these shoes yah now, a who fa shoes this? How you mean is who fa? I'm asking you. It's for my prize bull. And that is you. Honey, I don't want this. Errol can get this. This is young boy fashion. You mad? Young boy fashion that, honey. Oh, look. You mad? You know how much for one of these shoes? By the way, can you tell me what's the name of these shoes? It's kickers, honey. I don't wear that. You see, you can't even call the name. That is young boy sin thing. What? Give Errol that. And listen to me. If it's me fi mek him wear kickers, it a kick off him toe. But honey, listen mi. Unless yuh a go sell it, because I don't want it. You know what? I don't want it, honey. I can't manage you anymore. Because how much something yuh a tek out a di suitcase and yuh a tell mi seh none a dem ting yah weh yuh a tek out a nuh fi mi son? You know what? Instead of me arguing with you, what you say you don't want them? I bring shorts and all. I don't want anything from Errol. You don't want this VIP cologne? I don't want it. From Errol can't get anything out of this suitcase. It don't make any sense. That's fine now. You already said what you said. It don't make any sense. It is okay, honey. It is okay. I don't know weh yuh come back here for. Well, I am already here. Yuh know when other day mi and mi son having fun and we can chat and laugh, and now yuh come here fi stir up mi anger inna mi. Eh? All right, all right. If I am stirring up your anger because of what I bring in this suitcase, I will just leave them in there. I hope you not tell our son that I am here. You coulda deal. You hear me? You coulda deal. Him haffi get something out of that, and that laptop a him a get it. You coulda deal in here. It nah come out go to no Pastor Rose. A we son a get it. And mi a go show yuh seh mi a di man inna dis house yah. Of course you is the man in here, but you nuh the man fi weh mi carry from foreign. You hear weh mi seh? You is not the man fi my suitcase. Me is the woman fi my suitcase and you are the man inna the house. Simple as that. Help me take this off the bed because it nearly killed me when I was putting it on the bed. If it kill yuh, mi not helping yuh take off nothing. All yuh do when it kill yuh, mi take out weh Errol fi get. You know that you are the one of the bad sheep father? But from I look at you, I know that. Yuh a di bad sheep mother too. Because yuh go over foreign and yuh nuh bring nothing fi wi son. Eh? Honey, I cannot take the noise in my head. I am going to have a sleep. And make sure, make sure you don't tell our son that I am here. Because mi don't want hear him voice today, you hear me? I am tired, just coming off of the plane, and I need to get my beauty rest. Go and look after something for me to eat. Oh, boy, in Jamaica it is so hot. Honey, where are you going so soon? You're not putting me to bed? A Ethic alongside Sister Fletcher. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. With di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble,